Kumríksudung Mising réngam. Ngo Hemonto Mili bí, ngo YouTube channel sém kané takam appíngém kumpasugél ngo agom apíko lupé médung. Nolu gílen gamapé séko dakkom, okum nokké. Supakké kédin so sékosin mébatsula ngo gíladak doladak émna motépé gípoyoka. Okumot dutoka, aru family logot dutoka, family koin homoiko bitoka. Town sohor ko gípé bagompé emergency mapé séko gípé émna mépoyoka. Unin Mumbai mot dung, gílen gamapé dung, room arangot dung. Odokké silo ngo dékko agom lumang baru, émpigél nolu ajoné agerko gerka édém, nolum ngo tonkanpé médung. Odokké okolai jodi bhul kamílo comment bo jonaigéla nolu. Supak ngolu ísíng kírísém, aipé ísíng kírísé kostongém kala ngolu ísíng kírísém asiko pílíkpé émna médung. Ngoluko édíko asiko tíla duboda ngolu tíla dobella dumbulu okkokosin tíbet doben mala ngolu supak. Hé ngoluk Hemonto Mili bí asém ísíng kírísé pílíkdung. Supak bí aipé ísíng língém jibo jontu masina onno taniko. Sé ísíng amíng sé asé pílíkdung kato réngama aipé bí asina onno taniko jibo jontum bí asém pílíkdung supak sé ísíng amíng kírísém kato réngama sé Hemonto Mili bí. Sé ngolukké Hemonto Mili bí ísíng ílísém asém pílíkdung kato réngama. Bí aipé ísíng ílíngém jibo jontu masina onno taniko. Sé bí. Donyi so okoko ibet kuma. Sé réngama kato, sé Hemonto Mili, bí moté amol dung sé Mumbai amo so dung, bí ísíng ílíng kírísé kara sula amol. Asém pílíkdung kato réngama, bík video réngama, sé. Tani sé, ísíng ílísém asém pílíkdung. Ngo bím ajon ako. Ngo démé lubidubona nolum. Aginsém kadak sékun édémpé ísísém lelíktak sétu among kamang jaga sé. Ngolu tini polor upor dung, odo balting balting among galukgéla ísíngém lelmatung. Katonam supak ísíng ílíng jardé duné. Ngoluk Assam to tu aipé supak ísíng ílíng anné jardak. Sé jene tene turra dung, odém ngo mongkang sémpé aginsém asik pílíkmílo ísí sé jariyéné. Édémpé pílíktul dutono ísíng sé jardung baru. Odokké lockdown so appíng unin doldung, appíng jibo jontu turpé lagidak. Ngolubo turtom nobo. Édékkila ngo asé pílíknam sém lodém rowém yumém ildung. Émdo arado pak company sésin ngolubo dungku odokké so asé pílíkné kíríba édémpé kai kasoné kírí katokumang. Émto ngo asé sém pílíknam sém idung. Odokké video sém kané takam ngo channel sém subscribe bilang, like bilang, odokké comment. Bye bye.